Ukuvalwa kwezikolo kunefuthe elibi kwabo basebenzi babucala bathutha abantwana bezikolo. Nanjengoko kungekacaci ncam ukuba bazakubuyela nini abantwana bonke ezikolweni, uninzi lwababaqhubi luphelelwa lithemba. uGeorge Makhuwa ngomnye wabaqhubi abathutha abantwana besikolo. Sithetha nje imenxe iminibus taxi yakhe. Sele isisithuba senyanga ngoku ekulemeko. Xa zivuliwe izikolo, uGeorge uqala ukusebenza ngenjiqukuqa athuthe abantwana besikolo abali-18 ukusuka eProtea Glen eSoweto ukuya eAuckland Park. Uninzi labo bantwana bafunda kwizikolo zamabanga aphantsi. Kumile nje yonke into imile, abazali njengoba kuyiba abelungu bethu ayi mafema avaliwe. Kufana ngasho kanjalo. It's no work no pay according to bona. But every time makucala unyaka sivumelana nge-12 months contract, but the way kungakhona ifailile. uGeorge uthi ukuvalwa kwezikolo kuliduma elingophiyo kuye. At least kube kune-UIF besozama ukuthi mhlawumbe siyoclaima ku-UIF sibuyele next year kahle. Noxa wakhe ke uThabo akasindanga kule meko. Abanye mawuthiya yakuye bazokutshela ukuthi abanamali abananix. So bekunzima kakhulu because azange sibhatale nento zethu, abomanzi azange sithenge lokho siyacela kuma-next store. And then into ezifana nabo ma-insurance police wethu, ama-funerali, ama-society la ma-funerali siyahluleka kubhatala. Izolo umphathiswa wezothutho umnumzana Fikile Mbalula ubhengeze ukuba umthamo wabakhweli abali-10 kwitaxi soze utshintshe. Aba baqhubi bathutha abantwana besikolo bathi banethemba lokuba isebe liza kuyiqwalasela le ntlungu yabo ze lenze inguqu kule miqathango.